Hello. Hello. Hello, hello. Viewers, hi. Hi. Hello. Ka rawl hi mak in ti am? Kei chu mak ka tina, nal ka ti. Reverb effect a ni hi, reverb. Hello, reverb. Delay khom nal ka ti a. Reverb khom nal ka ti a. Nal ka tina san chu kha a ri hi a nal ka ti bek bek a nih. Chuleiin chun tuta ka video a ding hin chu reverb ei hmang thlun suok zak ding a nih. Vawisuna ei thupui chu hla kal hmanga hin a thunawn poimaw zie a ni ding a nih. Hla ei phuok hrim hrim hin a thunawn hi mi lungrila cham sien la ei ti tak kha ei ziek hlak a nih. A thluk khom ni sien la ei dit uluk bik hlak a nih. A music khom ni sien la mi lungril tawk thei ding, mi na kawra cham sawng thei ding, mi dit ding. A ṭha pa vawng kha ei sie lut tum hlak a nih, chorus a hin, a chang, a thunawn a hin. Chun hla ei phuok hin, a thupui funtu tak, a message neitu tak, a hla ei phuokna san tak, a thunawn a ei sie hi, chu chau khom chu la ni naw a. A hla title ding, a hla thupui ding ei thlang reng reng khom hin, a thunawn a mi hi ei va lak dawk tlangpui ni chu. A thunawn hi poimaw bek bek a, hla kal hmang chi dang dang a um a. Ei genre inhnik zawng an ang naw a, a ṭhen pop inhnik a, a ṭhen rock, a ṭhen country. I hla phuok nuom dan i zirin, i hla ziek nuom dan i zirin, hla kal hmang tam tak a um a, i hmang thei a. Hnam changkanghai chun an hmang rawn thei khawp el a. Intro dam an nei a, verse dam, pre-chorus dam, chorus ti hai, bridge ti hai, outro ti hai. Kha kha hmang vawng kher ding tina ni naw a, ei phuok nuom dan i zir le, ei genre i zirin khanghai kha, hla kal hmanghai kha thlang thei a nih a. Amiruokchu ieng ieng hla khom ni sien la, a thunawn hi poimaw tak a nih. A thu lairil mu, a message, mi lungril cham sien la, mi ei va hril tum tak, mi'n an ngai khoma an lungrila cham dinga ei dit tak hi a thunawn a ei sie hlak a nih. A thunawn hi poimaw bek bek a, chuong em ema poimaw ni siin, hla pakhat Pa Daniel G. Songate in a phuok, I sakhmel mawi ka tawng ni khan, sing mit khap kar chau tein maw, ti hla phuok kha a thunawn bo in hung sak ka ta. A nal zo dim ka hriet naw a. Hla hi a thunawn bo in hei siem reng reng inla iem a ang ding ti hi ka experiment nuom a ni chu. A music khom simple deuin ka siem a, delay ka dit leiin delay effect kha music-a ka hmang ṭeu a. Ka rawl a ruok chun reverb effect ka hmang nawk ṭeu thung a. A thunawn um naw nga ta, a chang chau ka sak ding a nih. A chang kha a tam tawk tho a. Iem a ang ding chu ka hriet nawh. Nal in ti am, hieng hi phuok chi ni hmel am, in ngaidan comment-a hung hril ve dingin ka fiel cheu a nih. Lo hei ngai ei tih. I sakhmel mawi ka tawng ni khan, sing mit khap kar chau tein maw. I mawinain ka lunglai a hne, ka lunglai si. i rem zo ngei. Chung si ar i hming ni mawi a, chung sar thla i mi eng a. Ka ta ding i ṭha famkim ngei, khuonu samsui chang ka nuom e. Lengna tlang chu lo dang sien khawm, chung khuonu'n mi veng tawn pei si. Senlai nauang innui sirin, darang lan tawng nawk ngei ti. Nang le run hmun khata leng ding, khuonu'n mi tuok rem mawl sien la. Ka duai sa kimna i ni, ṭha leng dang i khum zo ngei. Na lei ti am aw? Delay. Delay. Delay an nawk ta. Na lei ti chun comment-a hung hril inla. Thiem in mi ti chun. Ha? Thiem naw, thiem naw, thiem naw. So what? Hung hril ro aw. Ka lawm e. Hla thluk ka siem hin khang khan a chang ringawt khawm hi ngainuom a um dim aw ti vel hi ka ngaituo hlak a. Pa Daniel khawm hla thluk siem a thiem khawp el a. A thunawn um der naw khawmin, a thunawn kha lo phuok sa kher naw sien la khawm, a chang po khawm kha ngainuom a um hle ka ti a kei chu. A hla sak kha chu khang khan lo ni mei mei sien la maw. A thluk kha ni ka hril. A thluk kha nal ka ti a. Chuleiin chun hla ei siem hin a thunawn chau hi ni loin a chang khawm hi uluk deuin hei siem inla ngainuom um deu dingin. A hla neitupa Daniel J Songate YouTube channel nei ve a, lo subscribe pek ei tiu, description-a khun khu taka a channel link ka sie ding a nih a, lo subscribe sup sup ei tiu.